jaquetones, ¿qué tal? Hola chicos, ¿cómo están? Yo soy Ani y vamos a jugar a Classic Airplane Waltz. Y es que en este juego pues hay dos equipos, el rojo y el azul. Creo que está demasiado claro porque se ve, ojo, igualaditos, 8. Y bueno, tenemos que destrozar el avión e intentar derrotar a todos los del equipo contrario. Creo, mi opinión, que todo eso el mundo lo sabe. Ya llevamos casi un minuto explicando esto. Cristiano Sur, Ronaldo Sur, 2014. Que XD, mira. Ronaldo, no. Descansa en paz. Bueno, algo un poquito más referente al meme ese editado en el que Ronaldo tira a su hijo de una piscina, no sé. Hola, ¿qué tal chicos? Jaquetones. No, estos no son los jaquetones divertidos, estos son los jaquetones. No. Ronaldo está enfadadito. Oye, Nizar, o sea, ¿no se te ocurre, Nizar? Tú va a tu casa. Me mató Cristiano. Vayan a por Cristiano. Jaquetones. Vale, hola, jaquetones, ¿qué tal? Oh, chicos. No, el avión se quedó sin alas. Que si digo que el avión se quedó sin alas, mira ese surullo del avión azul. Otra vez con la sierra, tío. O sea, es que menuda caca la de la sierra. Es un surullo que te cagas. Soy que el niño de la escuela. Vale, vamos a colarnos ahí en su base secreta. Qué humilde Ian infiltrándose en una base del equipo contrario. Chicos. Pepe, no. Mataron a Pepe. Ahí está el equipo completo ahí. Oh, que no son 4, que son 5 ahora. Y todos se fueron en la caca. ¿Pero qué? Hay un árabe aquí. Chicos, alguien... Lo siento, es que no, en serio. Lo siento chicos, pero yo no hablo chimichanga. A ver qué... Sal de aquí. A ver. Chicos, ¿quién está hablando chimichanga? Ah, que se regenera nuestro avión. Sospechoso. ¿Qué hace un minion? De igual forma ese avatar es ilegal, así que... Ni idea. Chicos, voy a salir de aquí de la forma ilegal. ¡Boom! Dile hola. Oh, claro, hombre, con razón. Chicos, pero qué... Chicos, tenemos que ir a espada, chicos, a espadazo. Chicos, no, qué destrucción masiva. Soy el narrador de este vídeo. Ok. Ok, uff, qué caquita. ¿Cómo quieren que entre allá sin que me encuentren estos chicos? Yo. Yo creo que he muerto más veces. Oh, definitiva, solo he matado a 2 y he muerto 5 veces. Ian y sus estadísticas pésimas. Ian y las estadísticas más vergonzosas de niños de 10 años. ¡No! ¡Ayuda, por favor! ¡No! ¿Veis? 6 muertes para Iancito. Y nadie ha muerto en mi equipo. Menos... Todos han muerto menos yo. Nadie ha muerto menos yo. O sea, soy... Top 5 niños de 10 años que tienen alma de 5, chicos. Ya verás tú que me voy a vengar de todo el equipo. Toma, que te quedaste sin patas como yo, que me quedé sin cabeza. Un pollo sin cabeza. Ja. Tengo 3 kills. Voy a matar a más gente de las veces que morí yo. Toma, que masacre. Resident masacre, chicos. Muerto. No moriré más de 6 veces. Eso espero.
Gente, este bug. Quiero compartirles este hack. Ok. Ian ha muerto 7 veces. Más veces de la que mató. Ok. Chicos, me vengaré. ¡Oh! Un dúo. Suscríbete cuando veas un dúo legendario. Uy, de la que me salvé. Chicos, quiero compartirles este hack. A ver. ¿Qué fue eso? ¿Qué fue eso? Se están regenerando los avioncitos. Gente, este milagro pasó. Lo sé, chicos. Chicos, bienvenidos a la parte 57. Subiré un vídeo con Tana. Con Thanos o Craco. Con el más Craco. Bueno, eso dicen ellos. Eso dicen. Nadie sabe quién fue esa explosión en mi cara. Ay, chicos, yo iba a dejar una bomba. Me voy a infiltrar a los... A los Nikki. Vamos, a los Nikki. 69 muertes. ¿Pero qué? 6 kills, 9 muertes. Cuestionable, ¿vale? Oh, no. Cuestionable. Ay, no, chicos. Me salió el número guarrindongo. 69 muertes y 69 kills. 420 kills. Por fin 79, por lo menos algo que no sea el número guarrindongo. Ay, Pepe. Ay, mataron a Pepe. ¿Qué fue eso? 99 muertes. Ok, ya morí 10 veces. Ian y sus estadísticas imbéciles 2. 9 kills, 10 muertes. A ver. Oh my god. Menos mal que me di cuenta de que soy el equipo del color de la bondad o algo parecido. El dúo color. Matemáticas es rojo. Matemáticas es azul. Matemáticas es una caca. ¿Qué es eso? Ayojin, ayojin. ¿Qué es que sé? Bien. Por fin. Uf. Gente, me infiltro. Vámonos de fiesta. Mizar, olvídate. Chico. Escóndete. Con la espada. Cuidado de que venga alguien, chicos. Sospechoso en mis ex. Bobabok. A ver. Oye, Pepe. Estabas haciéndome un ataque sorpresa, ¿eh? Tranquilo. Alguien colocó una bomba. ¿Quién está explotando cosas? Chicos, ¿eso es ilegal? ¿Eso es legal? No, el más pro de todos. Solasar. Uy, Solasar es una caca. Se copió de Magenker Animaciones. Y yo pensando que casi me quedo sin brazo. Chicos, bienvenidos a la parte 57. Un Billy, tío, qué pena, tío, que entró un Billy. Un Billy Wenderson. Entró nuestro equipo, eso es mejor. Porque si entra nuestro equipo... No dejan una bomba, chicos, este era el piolo. ¿El piolo qué? El piola. Anthony Gra... No, tranquilo, Pepe. Un día alguien se quedó sin pie. ¿Cómo? ¿Por qué? ¿Y para qué? Los tres. Wow. Al sótano de la forma más imbécil posible. A ver, ¿cómo gané yo? 12 muertes y 11 muertes. Quiero compartirles este hack. Quiero compartirles un hack que me encontré por YouTube. Alguien se fue y dejó un mensaje. Stop. Incredible. Vale. Chicos, no es lo que creen, ¿vale? Stop, come. ¿Come qué? Chicos, eso es muy raro que pase. Que el avión se vuelque. ¡Ah! Solasar se murió, chicos. La baja de Solasar.
Hay que estar en las escaleras por si se regenera. Soy 3 versus 5. ¡Ay, no más, madre! Estoy grabando. No pasa nada, chicos. Chicos. Oye, ¿qué hace un Billy? Billy, no, ya pasaste de mola. ¡Qué molly! Es caída premium. Alguien se coló. ¿Pero qué? ¿Pero qué? Tío, ¿quién está poniendo mensajes ahí a lo... Hola, chicos. Alguien se coló en el basemento. Nadie se coló en el basemento, olvídenlo. Oigan. A Yojin, a Yojin. Qué humilde Sakibome pensando... Chicos, qué humilde Sakikomenbaki pensando que les va a dar con la barrera de defensa. Y eso es lo que se llama satisfacción destruyendo gente, chicos. Chicos, nueva portada. Oye, aquí con una bomba. ¿Ah? Oigan, ¿quién está poniendo comentarios? De what I do. Mira, tú te callas, amigo. A ver, no es mi amigo, es un enemigo, ¿vale? No, ¿quién colocó una bomba? Fuiste tú. 12. Cone. Como el youtuber este. Ayuda, chicos, nos van a matar. Oh, Dios mío. A los Nikki. Ese dúo ha estado así como por más de un año. Uy, uno rojo. Chicos, quiero compartirles este bug. Muerto. Jejejeja. Ahí está Pepe y sus amigos. Bueno, sus amigos y Pepe. ¿Qué es esto? Oigan, hay alguien... Me van a matar. Chicos, ataque por detrás. Yo no fui. 14 muertes, 16 kills. Chicos, el objetivo del vídeo es que llegue a 69 kills. No se imaginan. Ay, casi. No, agüita con la suerte que tengo. Soy el mejor espadachín solitario. Ojo, me robé esa parte de Meta Knight. Corran, chicos, corre. Ok, me he infiltrado en la base. Después de... No, tú no, espadachín, querido. Eso fue muy fácil. Ven acá. Ven acá, te voy a hacer un ataque por detrás, como hice con Pepe. Alguien acaba de sacar la espada. No, ¿qué dije? Pepe, chao. Tú otra vez, no. Chicos, quiero compartirles esta suerte, chicos, con la llave de la suerte. La compré un día y la vendí. 22 kills, madre santa, con las kills que conseguí en menos de 15 minutos. Chicos, bienvenidos a la victoria. ¡Oh! Se vio Abadalidam. Hola, ¿qué tal? Abadaliman, eres muy buen. Chicos, la última regeneración de avión y se acaba el vídeo. ¿Qué les parece? Bien, pues, bueno, mal, pues se aguantan. No, en serio.
Chicos, es que por la mañana ¡ay, ayuda! Menos mal que no me quedé sin partes del cuerpo. Chicos, es que por las mañanas me suelo tomar una leche con ¿Sabían eso? Ahí hay un Pepe. Ahí hay un Pepe. Sin razón de existencia. Pepe sin razón de existencia. Dios mío, que me quedé con uno de vida. Me cabré. Me cabré. Te voy a matar. Te voy a informar. Te van a matar. Te van a matar. No, Malson no le van a matar al pobre. Pobrecito. Viene a por mí. ¡No! Bélgica. Bueno, intentamos. ¡Ey! ¡Infiltrado! ¡Ven acá! Oigan. Mátelo. No, abuso. Se cayó el pobre. Justo en una detonación. Pobre. Descanse en paz. Habían de los enemigos. Vamos, chicos. Llegamos al basement. Hay bloques laggies. Shaggies. Yo no entiendo. No, se murió. Te puedo decir solo de nada. Reversa. Ok, chicos. Ahí está Malsónico. Que es Sónico. O sea, somebody want to me. ¿Pero qué? No viene nadie. Ven acá. Muerto para tu casa. Oh no, ¿quién dejó una bomba? No, Kimoli. ¿Eres tan joven? ¿Joven? Oye, tengo una teoría. ¿Y si estoy jugando con un viejo? No, en serio. Toma, Malson. ¿Qué te crees? ¿Que estás seguro? No, mijo. What can I say? Chicos, bienvenidos. Tío, es tan pesado el que está tecleando ahí. Diciendo, no, ayuda. Ok, chao. Espero que les haya gustado mucho el vídeo. No olviden suscribirse, darle like. Y a la campanita para no perderse la versión con Tanoso y Nimai si se puede.